Muy buenas a todos, chicos. Bueno, me acaba de llegar esto que veis aquí. Ahí estáis viendo. Dragon Ball Cardas Premium Set, el número 1. Y es que, bueno, pues se van a reeditar las cartas Ondan de Dragon Ball Z, Dragon Ball GT en Japón. Y bueno, este es el primer estuche que ha salido al mercado. Bueno, aquí tenéis la caja contenedora, que es una verdadera maravilla. En la misma línea que las últimas cajas que han salido de Dragon Ball Super, ¿vale? Que las tengo todas, las he enseñado casi todas. No sé si quedará alguna por mostrar en la red. Pero bueno, esto simplemente pues es un breve vistazo a lo que encontramos en el interior. Aquí estáis viendo esta ilustración totalmente exclusiva para esta edición. Y mostraré todo esto al detalle con todas las cartas ya, ahí estáis viendo, archivadas, ¿vale? Estas son dos de las tarjetas exclusivas que vienen en esta colección. Y bueno, pues ya os digo, este es el archivador. Lo enseñaré todo pues en mayor calidad y todo eso en Hobby Consolas próximamente. Aquí tenemos el manual con todas las series que se incluyen, las 4 primeras series de las cartas Ondan. Y también se ha incluido esto que veis aquí, ¿vale? Unos separadores. Ahí estáis viendo. La primera serie, como podéis apreciar, pues data de noviembre del 88. Y consta de 42 cards, tarjetas diferentes. Y ahí estáis viendo los separadores para las series. Bueno, pues ya lo montaré, ya las organizaré todas y os mostraré todo esto próximamente en Hobby Consolas.